Mae'n eitha teg gweud, yn eitha plwmp ac yn eitha plaen, nad yw Jack di llwyddo i syfrdan ni ar unrhyw lefel bositif hyd yn hyn. Ond, 100 metr mewn 30 eiliad, come on Jack, allith unrhyw fwydyn wneud na. Mae Jack yn ôl i drio torri record. Tro yma mae am bod yn gwneud sprint 100 metr ar sponciwr gofod. Ia, space hopper. Y job gyntaf i chwthu fyny'r tegan pink llipa drwy bwmpio'n galed ar y teclyn air. Ond dim hwn yw'r unig gadget mae Jack wedi defnyddio heddiw. Dwi wedi gweithio allan 100 metr lawr fyma wrth iwsio app ar ffôn fi. A mae Jack i ffwrdd. Cadwch eich llygad ar y cloc 30 eiliad i'w record. Mae'n gael fwy o ychder na pellter. A mae wedi gollw rhywbeth yma na, efallai i wallet, efallai i ffôn. Mae space hopper efo lwn trwm rwber sydd wedi ddilynio am hwyl, ddim i fod y ddull effeithiol o deithio. A mae'r llinell derfyn mewn golwg. Mae wedi farcio ar eich sgrin, ond i blaw am hynny, da ni heb dampro efo'r lluniau. Come on, Jack! 29! Dim ond 2 eiliad i ffwrdd. Wel, rhywbeth arall i roi ar y CV. Iesu, tirion Jack bach mae se gras nhw ti. Wir. Oes rhywun mas na allith wneud ni chwerthin? Please.